kwesibetho sethoba neseshumi uthi kuyalela ukuba kwenziwe ummiselo kwePasika. Unikeza lo mthetho uthi makuthatyathwe iqhwane eliliduna eligqibeleleyo elinonyaka omnye, ize inyama yalo yosiwe kudliwe nezonke ezingena gwele. Awubhek 10 phandle kubi zonke ezingena gwele ziroastiwe. Lincede kweliqhwane lingatyi indawo ekwada. Wanika umyalelo wesibili othi zelicaphule kwigazi elo nikabe kwimigubasi yomibini nasemiqadini wezindlu eliza kulidlela kulo eliqhwane. Okwesithathu, idliwe inyama iphele ngobo busuku ethe yasala itshiswe. Elikhona nizulitha ingqengqe ngamatyala kanti ngofumanye kwanamhlanje aziselisapha umbelele ngecala ezingubeni angakhathali nokutsakhiwe kodwa elikhona nizawulitha nibhinqile ninembandada ezinyaweni zenu nentonga esandleni nitye buphuthuphuthu. iPasika kaYehova le. Igazi elo loba ngumqondiso. Khumbula kaloku uthene uFaro abangabeka le uThixo noFaro abeke yakhe into. Uyakuyeka kuThixo ngeke umane ubeke yakho into xa ebeke yakhe akolulela intaba. Suka wathi uThixo uzawubulala onke amazibuko ukususela enkomeni ukuya emntwini. Uthi ke ngoku igazi elo lelikhona loba ngumqondiso kwizindweni kuzo mna Thixo lothi ndakulibona igazi ndigqithe kulo singabikho kunisibetho esonakalisayo. Funde kwi-Exodus 12 verse 30. Kodwa ngoku silapha kweligumbi eliphezulu, imeko ayintlanga, imuthi ayisekho njengakuqala, kuvela izimilo ezitsha, kuvela izinto uYesu angakhange azirecognize. Apha kuphakama ngoba bakhona abathandabuzi abamthandabuzayo uYesu ngeli xesha sele bahlambe inyawo ngoba ndinguPetros esithi awunakho ukundihlamba. Aphendula uYesu wathi ukuba ngaba ndithanda ndakuhlamba Petros awunaso isabelo na, awunaso isabelo na. Balapha nabakholwa kade into zodidimo oThomas asiqonde ngoba le nto yenzayo uYesu neyintsingiselo. Balapha nabaprethendayo abagquma kunye noYesu baguqa esithebeni le nto athatha uYesu apha nina nihlambulukile nonke kodwa aninjalo nonke.
ihlambulukile kodwa anije athi awudiba ukutsho athi apha phakathi kwenu ukhona ozawundinceda. Qala kwayipretenda ithi ingaba ndim nankosi, kodwa deep down enhliziyweni iyasazi ngaba ndim nankosi, ngaba ndim nankosi. Athi Yesu lo uthe nkqu nam